lxir mi tellam, mreḥba yes-wen ar taddart n Iger Ɛemran. Ɛeslama-nwen. D acu i txeddmeḍ akka da? Aql-i ttḥuccuɣ tuga. Acḥal deg leɛmer-im? 72 n sna. Kemmi, ahat d tin ixeddmen leqdic-agi kul seggas? Kul seggas. Deg tfunasin, ar wulli, tura ahat amɣar-iw yesɛa laẓ, atan deg uxxam, ur yetteffeɣ ara. Nekk aql-i ruḥeɣ ad xedmeɣ f lmal. Yeɛni kemmi kul seggas d tin i d-ijemɛen, Kul seggas jemɛeɣ-d. Zik sɛiɣ tifunasin, tura zzenzeɣ-tent. Sɛiɣ amɣar yesɛa laẓ, ur yetteffeɣ ara deg uxxam. Alamma sewweɣ-as akk, alamma ssardeɣ-as, alamma ur yettkker ara, ad ruḥeɣ imir ad xedmeɣ ccɣel. Ata a wladi ɛzizen. Kemmi d tin ixeddmen akk lemluk, ma hid aṭas n lemluk dagi tesɛiḍ deg At Ziki? Aṭas nesɛa, nesɛa deg ugemmaḍ-in, nesɛa dagi, nesɛa tiqrib, nettḥuccu merra, nxeddem. Lweqt-agi ur nesteɛfay ara akk. Deg ccetwa nexdem ccɣel, deg unebdu nexdem ccɣel. Mkul lweqt yesɛa taluft. Mkul lweqt mi yesɛa ccɣel, nesɛa taluft. Kemmi ahat d tin iqamen lmal-im aseggas-agi, neɣ ɣas deg iseggasen iɛeddan, aseggas-nni, mačči d win inḥafen, d kemmi i s-d-yettawin, nekk i s-d-yettawi, xaṭer deg Ṛebbi meqqreɣ, ttcerweɣ-d f lqaɛa, ulmu f lqaɛa, asren qeṭṭɛeɣ-d, cerweɣ-d ciṭuḥ f lqaɛa, ma llan warraw ad d-umeč, ttcerweɣ weḥd-i, ad d-awiɣ s axxam, i lmal-iw. Lerwaḥ i tesɛiḍ, tura tettɛeggiceḍ deg uxxam? Sɛiɣ xemsa. D acu-ten? Snat wulli, snat tmellay, ikerri. Taɣaṭ zzenzeɣ-tt iḍelli. Ha-t-a a mmi ɛzizen, nxeddem ccɣel-nneɣ. Nettawi-d tuga, ad nḥucc, ad nfers iger ad yecbeḥ, ha-t-a. Wagi, wanak mačči d wagi i ɣ-iɛeggcen. I yettɛeggicen d Ṛebbi. D Ṛebbi ameɛzuz i yettɛeggicen. Meɛna ad tferseḍ lmelk-ik. Ur yettɣimi ara d lɣaba. Ad yefreḥ lmelk-nni, ad tferḥeḍ yes-s mi ara d-tɛeddiḍ, ad terfeḍ aqerruy-ik deg lmelk-ik aɛziz i d-ǧǧan lejdud-ik, wagi tura. Nekk ur sɛiɣ ḥedd ala Ṛebbi. Ur sɛiɣ tawwurt n baba ɣer tendel. Wagi kan, ata uẓekka n yemma, ata uẓekka n baba, nesɛa snat yessetma, d nekki, tawwurt tẓekkeṛ. Ur nesɛi aytmaten-nteɣ, ur nesɛi ḥedd ala Sidi Ṛebbi ameɛzuz d warraw-nteɣ. Amek i tella tuga aseggas-agi? Ahat meqqret, meẓẓiyet, amek i tella? Amek i tella tuga? Ilindi cwiya. Aseggas-agi, manda yelqwa yiffis d luḍa, tefka-d, manda ula ḥedd akkagi drus. Nettbaḥat-d kan d abaḥet. Ahat lexṣaṣ n waman, imi xuṣṣen waman, txuṣṣ tuga? Deg fiberyi, fiberyi ur d-ɣlin ara waman. Fiberyi meɣres almi iɛedda yebrir, akken d asawen i d-teswa. Almi iɛedda fiberyi, fiberyi ulac. Ni ccher furar yeffeɣ d aɣurar. Ur yečči aɛebbuḍ, ur yerbiḥ uḍar. Ccher furar ulac. Ma d tura rrbeḥ, atan yefka-d ciṭuḥ, yefka-d lmir tagugemt i ineɛren, swa-d yefka-d ciṭuḥ lxir-agi, lmir, f udem lmir tagugemt. F udem lmir i t-id-yefka, mačči f udmawen-nneɣ. Ha-t-a a mmi ɛzizen. Aseggas-agi tuga d tin ɣezzifen neɣ d tin wezzilet? Aseggas-agi, ma d luḍyat, yefka-d tuga lɛali. Ma mačči d luḍa akkagi, anda segraben waman ur ijemmeɛ ara aman. Ma d luḍa ijemmeɛ aman. Luḍa ijemmeɛ. Ma akkagi d akeddar, ad wten waman ad ruḥen. Yeɛni tuga d tin i d-itteffɣen d tawezlant? Ih, teffeɣ d tawezlant, axaṭer ulac aman aṭas. Ussan-nni iɛeddan deg ccetwa drus n waman, ma ussan-agi iɛeddan llan waman. Ma d fiberyi-nni, ula ḥedd deg ccetwa-nni. Deg wasmi d-yekcem lgaz, yeɛqer lqaɛa, yeɛqer igenni. Tura ddeqs-is. Acu ara tiniḍ i tfellaḥin akka kemmi neɣ i yifellaḥen? Ahat nutni ilaq ad nniṭwayen lemluk-nsen, ad kksen akk tuga-agi wakken ur tettili ara tmes. Tura a mmi, lɣaci ur nnumen ara xeddmen, ma d wid innumen xeddmen zik, ad xedmen ass-a, ad rnun azekka, ma zemren ad mmten. Ma d rjil-agi a mmi, ur xeddmen ara. Ur xeddmen ara rjil-agi. Ttḥadarent ifassen-nsent, muc ad ččarent d ireccaqen, ma d nekkni deg zik nennum. Nennum. Tifunasin, tiɣeṭṭen ur lliɣ. Ad d-yaweḍ lɛid ad d-aɣen ɣur-i medden ikraren, akraren ar tɣeṭṭen, tifunasin acḥal d iɛejmiyen, ha-t-a a mmi ɛziz, tura ha-t-an meqqrit, ur nezmir ara dayen. I wakken ur tettili ara tmes, d acu ara tiniḍ i tfellaḥin d ifellaḥen? Ma teǧǧiḍ iger-im, ad s-fken times. Ma la wa d-iruḥen deg yiḍ, yesɛa tanqelt-im. Ad s-yefk tura wagi times, tanqelt-im ad taweḍ tmes ad traɣ. Meɛna ma teǧǧiḍ lmelk, atan lmelk yettnuɣnuy. Yettčeččḥa lmelk. Yeḥzen. Ma tbeggneḍ-t-id akka tura yecbeḥ, win ara d-iɛeddin, ad yerfed aqerruy-is a mmi ɛziz. Ilaq lmelk yeḥwaǧ lmuɛawana. Tuga teḥwaǧ afus. Afus lɣaci tura ur xeddmen ara. Taxṭaṭ kan akka n win yettḥuccun. Ha-t-a a mmi ɛzizen. Saqbin ar yiri n wasif ur nettagad ma neɣli. Iẓri-w am lehwa tessus, nɣan-as-n lyali. Mačči d isefra i nebɣa, d Afransi i ɣ-yezwin iri. Aql-in ar yiri n wasif, ur nettagad ma neṭṭes. Iẓri-w am lehwa tessus, nɣan-as-n azag meɣres. Mačči d isefra i nebɣa, d Afransi i ɣ-yezwin iɣes. Kunwi a sat yigraḍen, ibirriz bu ukerṭuc. Asmi kkren lǧihad yes-wen ay zehhren leɛruc. Ismawen-nwen deg ttarix deg tektabt n Si Ɛmiruc. Kunwi a sat yigraḍen, ibirriz tezwi lehwa. Ay asmi kkren lǧihad yes-wen ay tezher lɛamma. Ismawen-nwen deg ttarix deg tektabt n Belxedda. Yenna-yas Si Mesɛud imi yeɣli yendeh Rebbi, a taǧǧalt ur nesɛi aqcic. 7 snin d nekk leḥḥuɣ, ttɣileɣ ad ḥyuɣ, ma lluẓeɣ ad gemreɣ leḥcic. Lkuraǧ ay aytma, ur ttrut ara, Fransa iɣleb-itt lǧic. Yenna-yas ay asmi ara s-tiqel ara nɣeɣ deg uccanen. Mi ara yeɣli umjahed fell-as ddewwiren. Aksum-is ččan-t leḍyur, iɣsan-is ur nḍilen. Yenna-yas ay asmi ara s-tiqel ara nɣeɣ deg tfirellas. Mi ara yeɣli umjahed fell-as ddewwirent-as. Aksum-is ččan-t leḍyur, iɣsan-is wwin yemma-s. Mim, acḥal deg leɛmer-im? 72. Aɛrab Megduda. Tanemmirt. Ruḥet ula deg lehna-nwen. Ɛeslama-nwen, azul fell-awen. Isem-ik? Nekk isem-iw Yidir. 48, 48 sna. D afellaḥ akkagi, aql-i d axeddam la mairie. D axeddam la mairie, donc aql-i xeddmeɣ deg l'école deg Iger Ɛemran. Ass-agi ruḥeɣ-d, aql-i xedmeɣ, tura drus-agi mi d-ffɣeɣ deg lxedma. Donc aql-i ruḥeɣ-d ar dagi, d lweqt tuga, nruḥ-d nettḥuccu, nkumaṣi tuga, anda teqwa tuga, nettḥuccu s umger Fransis. Donc anda teqwa ara akkagi, nettḥuccu s umger amecṭuḥ. Ata amek i nxeddem nekkni dagini, s ifellaḥen-agini, les moyens-agini, ifellaḥen-agi imecṭuḥen. Donc nfers igran-agi-nneɣ, obligé ad ten-nefres. Aql-aɣ mazal-aɣ yeɛni cṭuḥ. Obligé, ilaq ad ten-nkemmel, sinon tettɛedday-d tmes, tettawi-aɣ kullec. Akkagini, llan agad yesɛan tineqlin, nekkni lqewwa dagi d tineqlin i nesɛa s waṭas. Donc azemmur dagi ur yettryusi ara mliḥ. Donc nesɛa taɛellaft-agi, soit d leḥwayeǧ-agi nniḍen, abelluḍ akkit, wigi nessexdam-iten nekkni, parce que presque d lmal-agi i nettɛici kan, lḥaǧa-agi tfellaḥt, dagi, dagi kan i nesɛa. Donc nesɛa lmal, nesɛa lmal-agi amecṭuḥ, nxeddem lmal-agi amecṭuḥ, s wagi i d-nettawi, même nettawi-d cwiya lmaɛict, nettɛawan iman-nneɣ yes. Hata d acu nxeddem dagi. Ad tiniḍ i ifellaḥen ass-agi, hayt, i wakken ad ḥadren lmluk-nsen? Afellaḥ ass-agi akken yebɣu lḥal ad d-yuɣal yiwen ar zdat, ad d-yuɣal alma d tafellaḥt, akken yebɣu yeǧǧ lmelk-is, mi ad d-yaweḍ wass ad d-yuɣal alma d tafellaḥt-is, ad d-yuɣal alma d lmelk-is. Axaṭer llan agad yettabundunin, llan ur ilaq ara nɛaned ar agad yettaǧǧan lmelkat-nsen, yettaǧǧan igran-nsen, tezdeg telha. Win yebɣan ad yessizdeg, yeɛni, lmelk-is, ma twalaḍ déjà lmelk-is zeddig, donc zeddig ula d netta. Wagi d ayen yella, d ayen i nessexdam. En même temps, afras diɣ yelha, ça soit ma nekkni dagi, ma ad d-yaf yiwen, ad d-iɛeddi umdan, neɣ ad d-ɛeddin yimdanen, ad d-afen igran-nsen, ad d-tafeḍ iger-iw, par exemple, xedmeɣ-t neɣ igran, rebɛa medden xedmen igran-nsen. Donc, tettili lemɛanda, nejbed-d wiyaḍ. Donc, ma nxeddem nekkni wiyaḍ, après nejbed-iten-id. Donc, ma ad d-ɛeddin, ad s-inin flan ixdem iger-inna. Donc lɛebd obligé ad t-id-tjebdeḍ bac ad yexdem iger-is. Nxeddem akkagi daɣen, nekkni ayen yellan dagi nxeddem-it, ama d amaɛiz, llant tɣeṭṭen-agi, nxeddem ayefki, par exemple, neznuzu, llan des citoyens, nxeddem lmal, akkagi tura. Nettawi-d cwiya, neznuzuy lmal, tiɣeṭṭen, neznuzuy ayefki. Ih, nettɛawan, donc nettɛawan, ass-agi nettɛawan iman-nneɣ, akken yebɣu lḥal. Nettawi-d cwiya deg-sent. Même deg winat. Kuni lxedma twalaḍ lxedma, lḥukuma ẓid, ulac d acu tettxelliṣ akk ya. Donc, s wagi s nettɛawan iman-nneɣ s ifellaḥen-agi. Cwiṭ s uzizwa, cwiṭ d aya, cwiṭ d ayagi. Donc, mi d-nufa iman-nneɣ, aql-aɣ ça va ciṭuḥ, akken yebɣu lḥal, mais ça va ciṭuḥ. Aql-aɣ lḥal zdat, ncallah ad yili le changement si ar zdat. Ncallah ad d-tbin tewwurt akkagi ar zdat, ncallah. Ncallah. Dagi nessaram Rebbi, ncallah. Donc, saḥitu, kun iɛin Rebbi. Saḥitu, d ayagi nebɣa ad t-id-nini. Ifellaḥen, c'est le moment, yeɛni, win yebɣan, tura d tagi kan i d-yeqqimen. Les choses nniḍen, zemreɣ ad k-iniɣ, leḥwayeǧ nniḍen teqqim deg tfellaḥt-agi. Win ay abandonné diɣ tafellaḥt-agi, zemreɣ ad k-iniɣ d ayen i, ulac acu d-yeqqimen à part tafellaḥt-agi. Ayen nniḍen, ulac acu i d-yeqqimen deg-s, yeɛni. Mais imdanen akken yebɣu lḥal, ar zdat, zemren ad d-uɣalen arma d tamurt-nsen. Parce que aql-ik tettwaliḍ, mačči d ayen yeṣfa tamurt, ayen at dɣa ddeɛwa ar zdat, mačči d ayen yessefraḥen akk. Neǧǧa-yawen lehna, la prochaine, ncallah. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-k ar taddart n Yiger Ɛemran, s lferḥ d ameqqran i d-tewwḍem ar dagi. Nekni tamurt-agi-nneɣ, acu i ɣ-iɛeggcen, nettḥuccu tuga, nesɛa lmal, yenfeɛ-aɣ, nefɛeɛ-it. Tettawi-d lbuṭa, zik-nni ur nxeddem ara lbuṭa, s ufus i nxeddem. Ma d tura tettruḥu-d tmacint txeddem-aɣ lbuṭat, win yesɛan ajẓar d ameqqran ixeddem-it kan akken, fiḥel ma ixdem-itt d lbuṭat. Yenfeɛ-aɣ lmal, nefɛeɛ-it. Tamurt-nneɣ diɣ telha, ma ad tt-tfarseḍ, tanqelt-nni ad d-tekkseḍ lexrif deg-s, ulac ahicur, ulac ad tɛeddiḍ zeddig, tella ma tella tzemmurt tɛeddaḍ ar ɣur-s zeddiget. Kulci ayen, ma tella tmes ur ireqq ara. Xaṭer ma teǧǧiḍ-as ahicur-nni, yerɣa dayen, ur tettɣima tneqlelt, ur tettɣima tzemmurt, iddu wayla-k ad iddu wayla n lǧar-ik. Ahat lmal ma yečča tuga-agi ttawim deg lexla, ahat ayefki-nni d win ilhan, yesɛa ddwa? Bien sûr, yesɛa ddwa. Xaṭer d taḥcict neɣ ay axir, lmal, déjà ma teẓgeḍ ayefki deg lmal-ik, ulac akk wi t-yecban, xir n ddwa, xir n kullec. Ad neẓẓeg, ad nessend, ad nesseḥmi, ad swen igerdan imecṭuḥen, ad ten-nessikel, ad ten-nessend, ad d-nekkes udi, iɣi-nni ad t-neswa nefk i lǧiran agad ur nesɛi ara. Akken nxeddem nekni tamurt-nneɣ. Axir tuga-agi. Xir tuga, xaṭer ur d-nettaɣ ara, xaṭer ma tuɣeḍ-tt-id, lmal-nni ur yesɛi ara aṭas n lfayda. Ma tḥucceḍ-tt deg tmurt-ik, ur tt-id-tettaɣeḍ ara, lmal-nni yettusemma am akken yerxes-d. Tesɛiḍ lfayda deg-s. Lmal yesɛa lfayda, yesɛa. Xas tuɣeḍ-as-id, mi ma tḥucceḍ-tt-id deg lmelk-ik ay axir, ur tseɛɛuḍ ara aṭas n lexṣara deg-s. Akka a mmi ɛziz. Nekni lmal yesɛa kullec. Déjà ad tezluḍ lɛid, ass n lɛid tameqqrant, ad tezluḍ izimer, ad tezluḍ iɣid, dɣa ur t-id-tettaɣeḍ ara, ad t-id-taɣeḍ s 5 imelyan, 4 imelyan, déjà atan tesɛiḍ-d lfayda. Ad tekkseḍ taḍuṭ, ad tellseḍ ulli, ad tekkseḍ, ad teẓḍeḍ tabernust, ad teẓḍeḍ axellal, tabernust ad tt-yers mmi-k neɣ ad tt-yers wergaz-iw neɣ ad tt-yers mmi, ad ẓḍeɣ axellal ma tedda yelli-s d tislit, ad s-fkeɣ rebɛa xemsa ixellalen, xaṭer ur d-nettaɣ ara zik-nni, mačči n tura kulci yella. Zik-nni kullec deg uxxam ad t-id-tekkseḍ. Akka a mmi. Daɣ netta lfayda yesɛa, lmal yesɛa lfayda yesɛa. D acu ara tiniḍ i yigad i kem-id-yettwalin f ayen yeɛnan tafellaḥt, tuga, imi d lweqt n tuga tura? Win ixeddmen ad s-iniɣ akka iɛin Ṛebbi. Xas tettḥuccuḍ, xas teɛyiḍ ad d-tawḍeḍ, ur tɛegguḍ ara. Xaṭer txeddmeḍ lfayda n uxxam-ik, d lfayda n lmelk-ik, lfayda akk, kullec ayen txedmeḍ deg lmelk-ik, xas teɛyiḍ ad d-tawḍeḍ s axxam testeɛfaḍ, ur teɛyiḍ ara, am akken ur texdimeḍ ara. Tewwḍeḍ s axxam, tessardeḍ, teẓẓulleḍ, dayen ɛeggu-nni iruḥ. Amek i tella lɣella aseggas-a? Allah ibarek, acu ak-d-iniɣ, ma teqqim akkagi telha. Déjà win yesɛan tazemmurt atan Allah ibarek yesɛa, yeɛni ur nesɛi ara aṭas, mi yella ciṭuḥ. Yelha, ma nniɣ-ak telha, telha. Tuga telha, wellah d amger ameqqran i s-tt-nettḥuccu. Ayen yeɛnan leɛwam iɛeddan, leɛwam-agi, aseggas-agi, amek i yella lḥal? Aseggas-agi axir n yilindi. Mačči aseggas, llan iseggasen yelhun, llan iseggasen cwiya. Akka i ak-d-iniɣ a mmi ɛziz. Ahat lmelk ma yettwameggel, ahat yettak-d lɣella akter? Bien sûr, yettak-d lɣella akter. Ma txedmeḍ tibḥirt ad d-tefk lɣella akter. Akk ayen txedmeḍ, akk tmeggreḍ, tneɣceḍ xas s ugelzim, xas xir ma yeqqim d asuki. Ad yettneɣcay xir win yufan Ṛebbi yezmer ad ixdem. D acu as-tiniḍ i tfellaḥt d ufellaḥ? As-iniɣ a wen-ifk Ṛebbi tazmert. Tazmert n yilef i qqaren imezwura. Ncallah ur tɛeggum ara. Xedmet tafellaḥt ur ttagadet ara. Xedmet lmal ur ttagadet ara. Ulac akk lexṣara deg wayen ara txedmeḍ. Txedmeḍ lmal tesɛiḍ deg-s lfayda, txedmeḍ lmelk-ik tesɛiḍ deg-s lfayda, ayen txedmeḍ akk Allah ibarek yesɛa lfayda. Ḥader ad feclen agad ixeddmen akk, agad ixeddmen tafellaḥt, neɣ agad ixeddmen lmal, a wi yufan Ṛebbi ur ɛeggun ara. Isem-im, acḥal deg leɛmer-im? Nekki sɛiɣ tura 70 sna. Isem-im? Isem-iw qqaren-iyi Newwara. Tanemmirt. Ay amer rrezg-ik a mmi, ad d-tekkseḍ tizwal si ṭṭaq. Ay amer rrezg-ik a mmi, ad d-tekkseḍ tizwal si ṭṭaq. Injili zher iẓẓufi, tayfert isker aberwaq. Ay a tamazirt-nni win tt-issnen ad as-teɛreq. Tuɣal ar kul d tiẓgi, ad d-yaweḍ unebdu ad teḥreq.